Ɛ nir malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ mɛn bia liŋ kä Nuɛr Online TV, ɛ riɛk mi ci rɔɔdɛ la̱t. Ca lat ɣöö ca gaat ti 25 ca kɛ näk ɛ ji̱ duaar rɛy wec kä Uganda kä Western Uganda. Ban jɛ ku liŋ ɣöö tuɔɔk ɛ diee riɛk ɛmɔ kiɛ lɛr rɔɔdɛ di kiɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛn i̱ na̱k kɛ gaat 25 rɛy duël gɔ̱rä. Banɛ jɛ liŋ. Dieny tin ca lat ɛn ɣöö kɛ ji̱ duaar tin nyieny kɛ ji̱ Uganda te cɔal ADF cikɛ ben kɛ wäär, cikɛ duël gɔ̱rä mak rɛy wec kä Uganda kä cu gaat, kä cukɛ gaat cop kɛ 25 cu kɛn kɛ näk. Ca lat ɛ polisni tin la ji̱ Uganda kiɛ polisni tin kɔn tin gaŋ ji̱ Uganda ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛ riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn duël gɔ̱rä mɛn na̱k kɛ gaat ti 25 tin cɔal ɛ Lubiri Secondary School kɛ cäŋ kä 16 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2023 ɛmɔ. Kɛn dec ni kiɛ ji̱ duaar tin na̱k kɛ gaat cɔal kɛ kɛ ADF ca lat ɣöö cikɛ duël kiɛ dɔm ɛn la gaat duël gɔ̱rä tɔ̱c thi̱n. Ci kɛn ɛ waŋ kä ci kɛn kuan kɛnɛ kuak diaal ɛn kɔn te rɛy duël gɔ̱rä ɛn wi̱ni kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th min la gaat ɛ kɛn ɛ tɔ̱c thi̱n kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ gɔ̱r kɛ thi̱n ɛ lo̱ ɛ dormitory. Wa ci kɛn kɛ naŋ bä kɛn kuak ɛ tɔ̱ kɛn diaal cu mɛn ɛ kuan. Ca lat ɛn ɣöö ka ko̱r kɛ kum Uganda kɛn ji̱ duaar tɔ̱ kɛn cikɛ wä rɛy wec kä DRC Congo kiɛ rɛy wec kä Congo jɛn gua̱thdan cikɛ rɔ̱diɛn bar thi̱n kä ca lat ɣöö to Uganda Defense Force ja kɔɔriɛn kiɛ dee ni Uganda ka thi̱n nyieny kɛn kɛn i̱ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Ca lat ɣöö kɛn ji̱ duaar tɔ̱ ciɛ jɛn cäŋ a nhiam kä kɛ. Ɛn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ näk rɛy wec kä Uganda, ca lat ɣöö kɛn kɛ ji̱ duaar kɛ ruɔ̱n 1943, ci kɛn naath kɔn näk piny ɛn gua̱a̱th ɛmi, ɛn ruɔ̱n 1943 ɛmɔ, cu kɛn naath cop kɛ 80 näk rɛy duël gɔ̱rä kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ. Lo̱ näk kɛn rɛy duël gɔ̱rä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ cu bath. Kɛn ɛ ti ti cɔal kɛ ADF, wa kɛn kɛ ji̱ duaar ti la nyieny kɛ Uganda, kɛ kum Uganda, kɛ kɔr gua̱th mi ci wä. Cu mɛn tɛmɛ wa ci kɛn lat ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɔr la̱a̱t kä ca gaat cu 25 ca kɛ näk kɛ kɛn, kä ca lat ɣöö nɔmɔ ciaŋ mi jiääk ɣöö ram mi näk gat mi tɔɔt mi ŋot kɛ kuɛ riɛk mi di̱i̱t. Kä jɛn nɔ naŋ kɛn kuan ɛn kɔn kual cam duël gɔ̱rkä, kä waŋ kɛn duël gɔ̱rkä bä, kä ku la̱t yɛn lɛ la ŋu mi go̱r kɛn ɛ bi kɛn ɛ la̱t. Kumɛ Uganda jaathin go̱rɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö cikɛ ciaŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ci kɛn nyuɔ̱th cikɛ gaat cuɔp 25 ci kɛn yiëëkiɛn ci kɛn kɛ jakä ja̱a̱n in. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel mɛ bi go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak bä nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö ji̱n bi lɛr tin kɔn in ba nööŋ kɛ kɛ thok naath bi yi̱n kɛ cua liŋ kɛ mal, bia tekɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th mi.